Thaum pib tawm plaws ntawm qhov rooj mus ces Nkauj Kab Yeeb kho siab heev li. Nws txawm cia li thau kiag nws lub raj coj los mus tshuab mas kho siab heev. Hnov lub suab raj ntawm no mas ntxhe lawm tuaj rau tej qab roob nce rau tej qaum roob, nas nooj mas quaj ntsoog nrooj, nyaj liab cuam quaj zom pes zaws. Hnub no lawv kuj mus teb ib hnub, mus ua teb ib hnub. Nyob li ntawm Nkauj Kab Yeeb kuj xav txog hauv nws zaj npau suav. Nws kuj xav hauv nws nruab siab tias, ab, kheev lam nyob rau saum neej no lam muaj ib tug hluas nraug zoo nraug npaum li no, cia li tuaj nrog kuv tham txuas ncauj txuas lus, es kom kuv ho tsis txhob laj laj nyob dhau hnub dhau hmo, thiab nws ho kam yuav kuv ces ntshe kuv yeej yuav mus yuav nws lawm xwb. Nkauj Kab Yeeb txawm niaj hnub xav xav li no txog hauv nws zaj npau suav. Ces ua cas muaj ib tag kis thaum yuav tsaus ntuj ntawd thiab, Nkauj Kab Yeeb rov taug kev mus txog rau pem nram ntug dej. Ua cas twb muaj ib tug hluas zoo zoo nraug sawv kiag nram ntug dej tos Nkauj Kab Yeeb lawm. Nkauj Kab Yeeb pom tus hluas nrad ces ua rau nws txaj txaj muag. Nkauj Kab Yeeb txawm noog tus hluas nrad hais tias, tus nus, koj yog leej twg os? Koj tuaj qhov twg tuaj? Ces nws txawm teb ntua rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, tus muam, kuv yeej nyob ib cheeb tsam ntawm nej lub zej lub zos no xwb os. Nkauj Kab Yeeb kuj txawm hais rau nws hais tias, nyob ib cheeb tsam ntawm peb lub zej lub zog no twb tsis muaj zej zog Hmoob lawm ne. Nws thiaj li hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, muaj los mas, tiam sis peb nyob nram nraim nej tsis pom peb xwb, ho peb ces niaj hnub pom nej tuaj mus liaj mus teb khwv noj khwv haus nce roob nqis hav os. Nkauj Kab Yeeb ntsia npaum li cas tus hluas ntawd ces twb thooj nkaus li tus nyob rau hauv nws zaj npau suav, uas nag hmo nws tau npau suav pom ib tug hluas zoo zoo nraug ntawd. Ces tus hluas no thiaj li hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, yog koj tsis xyeej, ib chim kuv tuaj nrog koj txuas lus puas tau? Nkauj Kab Yeeb kuj txawm teb hais tias, tau los mas, ntshe koj tsis tuaj xwb os. Ces tus hluas nraug no thiaj li hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, ib chim tsaus ntuj es kom koj niam thiab koj txiv pw ntsiag tag lawm es kuv mam li tuaj. Ces Nkauj Kab Yeeb nkawd txawm sib sib tham tib pliag ntawd Nkauj Kab Yeeb kuj mus da dej tag, tus hluas ntawd txawm cia li ploj rau qhov twg li lawm. Ces Nkauj Kab Yeeb kuj txawm rov qab los txog tsev. Hmo no twb lig lig heev lawm, lub hli twb qaim nrig tuaj mus, tej kab tsaus ntuj quaj quaj ntsiag tag lawm. Zej zog twb pw ntsiag to, twb tsis hnov ib lub suab sab me tub me nyuam quaj li lawm. Ua cas Nkauj Kab Yeeb txawm hnov ib lub suab uas pa sov so thiab hu nkig nkuav rau sab nraud tuaj hais tias, Nkauj Kab Yeeb, koj puas tau pw os? Koj puas tau tsaug zog? Kuv tsis tau tsaug zog, koj twb tuaj lawm los? Ces ob tug kuj txawm sib tham sib tham sib tham lauj, ntuj teb tag hmo los ob tug yeej sib tham. Twb yuav kaj ntug ces tus hluas ntawd mam li mus tsev lawm xwb. Txij ntua lub sij hawm thaum no los mus ces Nkauj Kab Yeeb txawm cia li tsis kho siab ntxiv lawm, vim muaj tus hluas no tuaj deev nws siab, tuaj hais lus zoo zoo rau nws, ces ua rau nws mam li muaj siab nrog niam thiab txiv khwv noj khwv haus thiab luag ntxhi lawm xwb. Ua cas nkawd twb sib tham los tau ntshe twb yuav muaj li ib lub hlis rau tom qab no lawm, niam thiab txiv lawv yeej tsis paub li, vim tus hluas no twb tuaj puag thaum nws twb tsaug tsaug zog yuav ib tag hmo dua lawm. Ces nkawd twb nyob nyob lub ntuj yuav kaj tus hluas mam li rov qab lawm xwb. Thaum no ces Nkauj Kab Yeeb zoo zoo siab ho li ncauj ces yeej tsis vov hniav li. Ua cas twb muaj ib hmos lig lig heev lawm, Nkauj Kab Yeeb txawm pw pw rau hauv txaj no. Ua cas ib lub suab txawm hu ntawm ib sab tuaj thiab hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, wb twb ua nkauj ua nraug sib tham los tau ib lub hlis no lawm, koj puas kam tawm tuaj rau sab nraum zoov no es kuv xav pom koj thiab kuv xav ntsib koj? Nkauj Kab Yeeb kuj zoo zoo siab ces nws kuj txawm sawv tsees hauv lub txaj, qhib plho lub qhov rooj tawm plaws rau sab nraud no. Ua cas lub ntuj ces twb kaj kaj ho lub hnub twb ntseg ntseg rau puag saud. Ua cas pom ib tug hluas nraug zoo nraug sawv nyob rau tom Nkauj Kab Yeeb hauv ntej. Ua cas luag ntxhi tuaj mus rau Nkauj Kab Yeeb, cia li cev kiag nws sab tes rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, hnub no kuv coj koj wb mus ncig ua si os. Nkauj Kab Yeeb kuj cev kiag nws sab tes los mus tuav nkaus tus hluas no sab tes. Ces tus hluas no thiaj li tau coj Nkauj Kab Yeeb nkawd taug ib txoj kev mus ua cas txawv txawv kawg nkaus. Ua cas Nkauj Kab Yeeb nkawd txawm cia li taug kev mus poob nthav rau ib lub teb lub chaw txawv txawv kawg nkaus li. Pom me paj hmab paj ntoos tawg puv tiaj, me paj hmab paj ntoos tawg puv roob, me nas me noog quaj ntsoog nrooj kho siab zim rau txhua txhia qhov chaw. Lub teb lub chaw mas paj hmab paj ntoo tawg ntsa zoo nkauj heev li. Cua tshuab ib vuag mas tej paj hmab paj ntoo ntawm no zeeg ntsaws, ya tuaj mus puv roob puv hav. Hnov ib tug ntxhiab paj hmab paj ntoo mas tsw qab heev li. Thaum no ces ua rau Nkauj Kab Yeeb mas zoo zoo siab. Nuj Zaj thiaj li tuav Nkauj Kab Yeeb nkawd sab tes nce toj nqis hav, nce puag pem tej lub roob siab saib paj hmab paj ntoo puv roob, saib dej tsaws tsag puv hav. Thaum no ces Nkauj Kab Yeeb mas tsis xav rov qab li lawm, xav nyob ntawm thaj chaw no, xav zaum ntawm qhov chaw no, ntsia tej dej tsaws tsag, saib tej paj hmab paj ntoo ya puv roob. Thaum no ces nws yeej tsis xav rov qab li lawm. Tiam sis nkawd nyob nyob ib pliag ntawd ces Nuj Zaj kuj txawm hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, wb los kuj tuaj tau ntev heev lawm thiab, ces cia kuv coj koj rov qab tso. Thaum no ces Nkauj Kab Yeeb txawm cia li pom tus hluas no coj kiag nws los mus txog ntua ntawm qhov rooj, qhib kiag lub qhov rooj ces tus hluas no txawm rov qab, Nkauj Kab Yeeb kuj nkag plaws rau hauv tsev lawm. Ces ua cas nws txawm cia li hnov nws ib ce sab sab zoo li nws tsim dheev los mus. Nws xuas kiag nws tej taw tiab, nws xuas kiag nws tej ko taw ua cas ntub ntsuav los av li. Tiam sis zoo li thaum nws mus kuj zoo li npau suav, tiam sis thaum nws tsim los kuj zoo li tiag tiag lawm thiab. Nws pom nws tej tes tej taw mas los av li, ho los tej nyuag av nroj nyuag tsuag, los tej nyuag lwg tag li. Ces tsis tau ntev hnub ntau hmo los rau tom qab ua cas Nkauj Kab Yeeb txawm niaj hnub nrog tus hluas mus li no, niam thiab txiv yeej tsis paub li.